Tsis tswm dab tsi no na. Tsis tswm dab tsi tiag, no tsis tswm quav no. Tswm yeej tsis xwb ib yam koj hais tswm quav. Hnub no nkawd cov niag qaug qaug tsheb tias lawv tuaj nyob no cas tsis ntuav no. Mus deb tshaj plaws na, mus nroog lawm, dhau nroog lawm, yuav dhau nroog kiag. Txoj kev tsheb loj. Lawv yeej ua ko, ua ko ntshe. Lawv ua qab puas pem. Peb 100 mev. Cov tuaj los kuj muaj luaj li, tuaj nws tuaj khoob xwb twb tsis muaj neeg nyob. Nyob no mus mus los los ne. Qhov twg lawv tab diam pem Dalas peb tuaj txoj kev no tuaj mus no. Cov kua zov tid, kua zov tid zoo nkauj hab. Muaj tej rab niag vau. Peb ua dos sab puag nraud ne, nraud dub nraud ntsia pom tim ko ne. Theem miv nyob sab nraud ne, koj pom kev Dalas, txoj kev Dalas ne. Pom tau nyob puag tim lub roob ntev ntev. Yog kuv yog lub niag roob ntev tias twb yog lub niag roob pob tsuas ne yog. Cas nkaus ze ze cov. Tuaj qhuav, lub ob lub mos hoom tuaj qhuav na. Tsis muaj tib neeg nyob ne yog. Hauv no zoo li tsis muaj hauv tib no. Cov no twb cov nyam nyim ntau no. Nyam nyim quán cà phê, lub tsev ho mas khaub ncaws pawg lug. Lawv muaj ziab ncav mas yom. Tus siêu thị mas haj yam lom zem ntxov hauv mas tab tom los Hmoob coob tshaj li hab. Hmoob coob tshaj li hab. Tab peb caij nkaus ib npab tod, ib ntsis mus tod mus tsis poob nyiaj tsi ne tod, poob nyiaj no thiab. Caij xeb mais tuaj nram no mus no puas yog? Deb heev ces deb heev ne mus. Txoj kev lawv tab tom ua yom. Txoj niag kev no twb yog txoj niag puas tab peb tuaj ntag sub. Tab peb tuaj nrad. Txoj tsheb mus tab tom mus tid. Peb los puag nrad tuaj yom. Tsov koj tuaj tim no teem huab ne, ci lub tuaj tim no tuaj pom tsis. Lub maiv tawg daim iav pog lub kwj me dag. Ib pliag txog tom kev nqes hav neb koj mas pom zoo os. Luaj no mus tuaj khoob xwb, cov no tuaj khoob. Peb cov me nyuam ua qab peg. Peb cov me nyuam peb niam peb txiv ua qab peg. Nqes hav. Tim rov no sab no pom zoo tshaj. Nej lub pom zoo tiag tiag na, lub pom no na nce nkuas kuas. Pom zoo tshaj tej lub no, pom zoo zoo zoo, pom zoo tiag tiag npuab tej maiv na. Lub pom rau huab niag no ntag nce nkuas tsuag. Koj lub ko twb tsis tau tawg mas heev, koj lub ko mas heev tawg tas. Lub tawg tshaj os tab. Tawg lub laus na. Muab lawv nqus saud. Nroog thiab lawv lub yog lub daj hauv. Tshee tshee li. Koj muab tso puag tim daim iav no. Ntshe puv yav. Lub qhov nqes hlo nram qab muaj ib tug ces, nram qab ces ua ib tug dub dub rab thab loj thiab. Ua tas nej tsis kam caij tab sis no mas. Tsam no zoo caij, zoo caij cuag tab thiab. Ua rov no sab thab pom zoo ci ci. Yog tab koj lub tsis pom zoo. Koj lub tsis sau tuaj. Ua Oppo ces Oppo. Nej lub Oppo los. Lub yam Fwj lub yog Xiaomi xwb. Sab no tab ntev. Ntev thiab. Caij nkoj mas thiaj quay zoo. Caij nkoj lawv laiv, lawv num maiv. Lawv laiv lawv yus caij saud lawm, mus nyiam mus twg ces lawv coj mus ntawd. Nroog nyob puag tid. Thành phố Đà Lạt ces qhov no ntag. Ub, lawv lub toov ceev tshaj koj seb. Cas tus pog no ib leeg ne, ob tug neb, neb tsis ua npais rau tus pog no luag ntxhi rau. Laus laus sub. Tus pog ko ib leeg tib cov mus khoob na yom. Cov no thab yam tau ib leeg los yog thab muaj nkawm ne yom, nws tuaj ncaj ib leeg thab muaj nkawm ne yom. Nws yeej tuaj ib leeg, txawm yus ib leeg kuj yeej tau mus ib leeg ne, yog tsis yog yus ib pab mas yus yeej tsis tau mus, yus tsis xav nws mus kev ne. Ob lawv nqis hav tiag tiag. Ceev tshaj li ua tsev koj kuaj no nrad tsev, tuaj tom no tsis pom. Ceev ib yam. Ub, mus nyob nkoj, nyob nkoj nrad mus puag pem ub li xwb. Kuaj ntawm koj nrad pom zoo mas tseem kuaj pem no. Kuaj koj pom zoo. Kuaj rau nrad hab pom pem no. Kuaj mus nrad na, tsis dhau tiag tiag ntawm ub tsis pom. Nrog nrog nrog. Pas dej tiag, peb caiv pas dej tiag, peb caiv pas dej tiag. Ib leeg 75 txhiab nyiaj mus caij ib npaib mus nrad. Ci huab pom tsis zoo. Muab txho kaum ob leeg hab tiag. Sib nws sib niam ntsis lub no tsis nyiam os. Tso saum ntuj lawm. Nrog nrog tuaj mas ntshe zoo tshaj li. Nqis hav li no nrad. Nqis hav lub. Thiab thiab pob tw hos. Lub tuaj khoob lub tsis muaj neeg nyob. Tib yam no nyob tib yam tau. Tsis pub dai daim no, daim no maiv daim no los los nyawb daim no los qhov no los. Tsov no pom zoo, tsov no tsis pom zoo, koj tsov no pem pom zoo tshaj os. Thaum twg koj niam quay lub na. Daim thim nyiab no, thim nyiab 16 gig diam quay tau ntau ntau. Neb ntxawm thim nyiab tib si. Ub no ho, qhov no ho nqes mus txog hauv ho pib nce pem hab na yom. Ho lawv thaj ua tus ncej siab siab. Siab tshaj. Lub teb luv li luv. Ub, tsob pa hov zoo nkauj kawg, ob tsob pa pos liab tom hov zoo nkauj kawg yom. Ntoo liab yom. Hov no yuav ti yuav ti yuav ti ntsis ntoo yom. Hov no qes tshaj li ne. Lawv txhob txwm ua qes yom, tev mas ua tus ncej no siab tab sis lawv txhob txwm ua qes mus no. Txhob txwm ua qes puag qhov ntoo no mus os. Xyov li tias mas qhov no lawv ua, lawv yog kab cia no lawv ua cov siab siab ne yom. Siab mas pem xab pa siab dua. Lawv yog kab cia no mas lawv ua cov siab mas zoo nkauj dua. Ib siab yus caij mas yus pom deb dua. Qhov no yog ua lawv txhob txwm ua qes, lawv ua qes no rau kom ua, lawv txhob txwm ua qes rau kom mus txog tim lub tsev tias tiaj nkaus ne yom. Siab mas lub tsev nyob qes ne. Ua no pom zoo a. Thaum peb tuaj qav quaj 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 tej no peb tsis hais lus li mas ntsiag to hnov qav quaj quaj tej. Hav ntoo kaj soob. Cov ntoo no loj tsis tau, lub txiv txiv txiav no es ob peb hnub ces txiav tuag. Tib lub no ua tsis haub. Diam ntub ko. Tsis pom muaj diam tsi. Twb lawv tuam tuam ntoo twb no. Tuam ntoo txiav ho. Ua cas taug li tus ko. Peb los nkag hav ntoo no ncig mus ncig los tej no yus caij no ntshe zoo yom. Thab hnov ua cas li yom. Ua cas tej no yog tias tseem muaj muaj kab neeg quaj, tseem muaj muaj cov kab xeb xev xeb xev mas ntshe ub yom. Yog tej tej no kho siab zim yom. Pas dej hauv. Lub mus khoob xwb. Tej lub mus khoob. Ib zaug no Hmoob tsawg zog, tej hnub ib yam li Hmoob so tej Hmoob. Hnub no lig ne, txawm no lig lawm.